A masan mun tin a um Jesu Khrista thisan a tatdawsa kochuamte haw zosia, tuni hin pandemic, lockdownte haw ziakin Pathian thu in kimutua theilo le hen le mediate mangcha ah Pathian thu ah kilawikhawm kit thei ding ah Pathian in hun pha ei piak ziakin, i chung ah zangai ah hun pha ei petu Pathian zana leh zia media a la ngaithatute haw zosia ka ngainatna chibai ka hung bûk masa ahi. Tulai i gamsung ka en a, pandemicte haw ziakin lauthawngna i dim a, i chanau i suapi i ngainat ma mate haw leh kivetua ngamlo in, ahilo ahileh i chia nuamna khat ah le chia theilo in, i bawl nuam khat le bawl theilo in, bitna ding doi ziakin, damna ding doi ziakin, ti hin pan i la, thei patawp sua in mani mani umna mun chiat ah mani theidan chiat in pan i la, doctorte haw'n amahaw theidan in pan a lau a, policete haw'n amahaw theidan in pan a lau a, scientistte haw'n amahaw theidan in pan a lau a, civilian eihaw ngei in le amahaw theidan dan in pan la in bit theina ding ngaitua in pan i lau ahi. Zia hun lai tak in ka lungthim ah um chu bang gual in um leng bit thei ding ahi em ti hi ka lungthim in a um a. Zia tak ah hin bitna ding ah poimaw ma ma zing chu David in a la mudok, David kampau, kei â dingin Lalpa nai a um hi a pha ahi, a ti kampau hi tuni hin vak mang in Pathian thu in holim leu hen i nuam a, zia ding ah i pansat diu ah i doi chu ahileh Samuel khatna bung 19, châng 18 a pat in 24 chan hung sim ing ka tin. David a taimang a, a suakcha ta'n Rama khua ah Samuel kiang ah a va tung a, Saul in a chung ah a bawl zosia chu a hil a, Samuel tawh kiton in Naioth khua'n a va chêng tau hi. Saul kiang in David chu Rama lam ah Naioth in a um hi, ti'n a hil un. Ziaphatchun Saul in David man dingin mi a sawl a, Samuel makaina ah a kiang ah jawlnei um zosia chu thagau ah a dim lai tak uh a va mu phat un, Pathian thagau in Saul mi sawlte chule a hun man ta. Zia thu chu Saul in a het phat in midang a sawl kit a, amau chule thagau a hung chang chiat tau a. Tichun Saul in a thumveina dingin mi a sawl kit a, amau chule thagau a hung chang kit chiat tau a. Ziaphatchun ama chule Rama lam ah chun a va chia ta'n, Seku mun ah tuikul lian a hung tun phat in, mite kiang in Samuel tawh David khoi tak in a um ahi vem, ti'n a dong a. Kua hem khat in, Rama lam ah Naioth in a um ui, ti'n a hil a. Rama lam ah Naioth zuan a a chia a, Pathian thagau a chung in a hung tung ta. Rama lam ah Naioth lam zuan a a chia kawm in thagau in a dim a lam pek a, ama'n le puante chu lip tha'n Samuel ma-âng ah chun thagau a chang ta'n, zia ni le a jan kit khawvak tiang in a ngawn chang in a lum den ziang tai. Ziaziakchun Saul le jawlneite lak ah a pang hi talo a hem, a la ti khawlaw hial uh ahi. Sam number 73, châng 27 leh 28 hung sim kit ing ka. Ahi, nangma hung gamlat tapo chu mangthai ding ahiu. Nang hun kilepsan tapo tawpna ding chu la bawl ngal a. Kei â dingin vang Pathian nai um hi a pha ahi. Lalpa Pathian chu kihumbitna'n ka mang hi. La thilbawl zosia chu ka gensawn theina dingin. Pathian in a thu hing sim i chan chiat in ei maljawl piak ta hen. A bul a i gen tâk gual in, bitna ding ngaitua in, mihing in mani mani theidan in pan i la, insurance, life insurance i kibawl a, khenkhatte'n in a property haw, property insurance bawl in, jeep leh car neite haw'n, gari neite haw'n jeep leh car, vehicle insurance kibawl in, jat chuam chuam in bitna ding doina ziakin insurance i kibawl u. Zia insurance i gual ah i kibawl zing lai in la thagau hi insurance a kibawl nam, ka thagau hi insurance a kibawl nam ti hi tuni hin ngaitua khawm leu hen ka nuam ahi. Men's Mihing ma ding a i kingakna i tite haw, Pathian pang lo in mihing ma ding kingakna tite haw hi bangma cha lo mai ahi dan, insurance ba zat zat ngaitua leng le Pathian pang lo in bitna ahilo dan hi a muchian pen pen chu David ahi hi. David in a ngaidan a gen le ahi pua, ahiloleh mi experience, mi umchan a gen le ahi pua. Ama'n le ama taksa ngei ah a la tuak kha, haksatna tamtak a la tuak a, zia kipat chun Pathian a nai leh Pathian a naina pat a bitna a mu, ama'n Pathian a nai a phatna a mu hi tuni hin vak gen leu in i nuam ahi. A pa belam a chin lai a pat in Pathian tawh kivop in, pelkhuangte piak in Pathian chawihoina la sa lim tak in a um a. A chanchin, David chanchin i gen tam ngailo, i hetsa ziakin detail tak in gen pua'ng ka tin. Leng ding ah Samuel in thau a hung nu zaw zaw in, Saul in that dingin a hung go ngal a. That dingin a hung guat ziakin David le kihumbitna ding nop ziakin a châng le gammang lak in a jam a, a châng leh kawlhawm in a kisêl a, a châng le mingol gual in a kichei a, zat chuam chuam in bitna ding doi ziakin insurance kibawl in mun chuam chuam ah bitna dingin zat chuam chuam a ngaitua ahi. Himaleh, ama hi Pathian kan ahi bitna ahi ti hi a geldawm masang sia in, jan a imutna in le imu den theilo in, zia tak ah hinle i simna hin, i Bible simna hin, Samuel a simna hin, leng ahi zaw a, Saul in that ding a guat ah a del vel vel lai ah, a lawinu'n jan ah a nawmang a, jamdok in, ka pa'n that ding ahi ti ziakin a jamdok a, zia kipat ah hin ama jamdok a, Samuel kiang ah, Samuel Lalpa â ding ah zawlnei kiang in a va chia a, zawlnei kiang ah a va tun phat in, a haksatna haw zosia, Saul in a chung ah thilbawlte haw zosia report a bawl a. Ziaphatchun Saul hin a khut, Samuel kiang ah Saul in a bawlna haw zosia report a va bawl a. Samuel hin, Saul in zia gual a hung bawl leh, Saul i thana ding zia gual in that hitin, ahiloleh meithal zia gual chiam tin, zia gual in bawl hitin ti hi Samuel in kam khat cha suggestion a pe pua. Himaleh Pathian nai um hi pha hi ti hi Samuel in a het ziakin thagau a chang tau a, tichun lim tak in Pathian a chawihoi u. Zia tak ah chun Saul in David hawlna dingin pan a la, tichun David hi Naioth khua ah, Rama lam ah Naioth khua ah Samuel kiang in a um hi ti thu a la het phat in, a sepaite chu Saul in David man dingin a sawl ta. David man ding ah a sawl ahile, amahaw chu David kiang a va tun phat un, David thagau chan, Pathian thagau chu a hung chang tau a, David tawh thagau chang khawm in David tawh a lam khawm den tau ahi. Ziaphatchun Saul in a sepai sawlte haw zosia David lam ah a pang tau. David tawh thagau chang khawm ahi tau ti a het phat in, sepai dang hon khat dang a sawl kit a. Zia hon khat dang a sawl kitte haw chu David kiang a va tun phat un, a masa gual ma in thagau a hung dim kit tau a. Thagau a hung dim kit phat un, Saul in a thum veina dingin battalion dang khat, hon khat a sawl kit a. Hon khat a sawl kit ahileh amahaw chule David kiang a va tun phat un, a masa gual ma in Pathian thagau hung dim in David tawh a pang khawm kit tau ahi. Ziaphat in Saul lungna bêk bêk in ama ngei kipat in sepai a sawl ding le um lo zâk le hi ta'n tin, a sawl tam chan in David lam ah pang tam ahi mai uhi. Ziaphat in Saul ama ngei kipan in David man dingin a chia a, Seku mun ah chun a tun phat in mi a vak dong a, David leh Samuel hi khoi ah um em ti a vak dot lai in, mi kua hem khat in, Rama lam ah Naioth khua in a um ui ti ahilo. Rama lam ah Naioth khua um ui ti a het phat in, Saul le zia lam zuan ding ah chun a kipatdok a. Zia chun a mun le a tun masang in ama ngei le Thagau Thiangtho a hung dim in, Thagau a hung dim in, Davidte haw chan Thagau chu hung chang in, Tichun, Saul leh David masang ah ngawn chang in va lam in va kipedok in, ama chu a jan khawvâk in a jan kit tiang in, tichun ni ni ama thagau chang in, zia tak ah chun David masang ah a ngawn chang in a va kipia ahi. Mi that ding, mi man ding kitipa chu, mi that ding, mi man ding ah mi sawl sawlpa chun, ama ziang le kua tha kua mat, mi kua mi tha kua mi mat malak in, ama le kisurrender in a um ahi. Mi man ding, mi that ding ah chun a chia inle, Bible kizik lo le le matchâk bangzat hem khat tawh, hiam leh thal le chawi in, a tha theina ding, a mat theina ding chawi le hi mai thei hi. Hi ziang maleh David kiang a tun tak ah hin chu ama â dingin bangmacha lau um thei ding um talo in, David â ding ah bangmacha lau um thei ding thil um talo in, a sepaite haw zosia le thagau chang in lim tak in a lam u. A ban ah a lau um pen pen Saul chule matchâk ti tâk lo in le a van le um lo ngawn chang in David masang in a va lam ta mai ahi. Zia hi David in a mu in, aw, bitna ding hawl ah suang kawm in ka jam lut a, bitna ding hawl in a châng leh gamlak ah ka giak a, a châng leh mi na mi ngol um in ka va um a, himaleh aw, kei â dingin Lalpa ka na hi a pha pen ahi, ka kihumbitna chu Lalpa ahi ti het ziakin, Sam 73na chun, aw, kei â dingin vang Lalpa nai um hi a pha ahi, kei â ding ah Lalpa nai um hi a pha ahi, kei â ding ka bitna ahi ti hi a va mu chian a. Ziaziakin David in bitna chu Lalpa ahi ti hi a hung mu chian ta ahi. Nang leh kei gingtute'n le tuni hin ka bitna dingin, ka taksa ka bitna dingin, ka property, ka nei leh ka lamte haw a bitna dingin, ahilo vai leh zat chuam chuamte haw a hu ka suachat theina dingin, bitna ding zat chuam chuam ngaitua leng le, bitna ding pen pen chu David in a la mudaw hi tuni hin mudok leu hen ka nuam ahi. Zia hi nang leh kei â ding i bitna ding pen pen chu Lalpa nai ah i um hi a pha ahi. Lalpa nai ah i um lo leh bitna ding ei hawlte haw leh ei â ding ah lau um, ei â ding ah danger ahi. Ziakin Lalpa nai um hi nang leh kei â ding ah a pha pen pen ahi. Hi leh gau lak ah ei veng dingin, ahiloleh gâl leh tual lak ah ei veng dingin, ahiloleh zawn leh phâkna pat ah ei veng dingin, ahiloleh nei leh lamte haw a ei veng tup dingin, i zi i chate haw, ahiloleh i nei lamte haw zosia, gâl leh tual masang ah, hi leh gau masang ah ei veng bit dingin, doctorte haw, thiamna a hun pua, ahiloleh sepai, army, policete haw venbitna hi a hun pua. Nang leh kei i thei patawp a pan i lâkna hi a hun pua. A poimaw pen pen chu Lalpa nai a um hi nang leh kei â ding ah a poimaw pen pen ahi ti hi tuni hin a masa'n vak he leu hen ka nuam ahi. Lalpa nai a um hi a pha ahi zing lai in, Lalpa nai a um tate haw'n hun zosia ah a nuamsa ziang ahiu tina hi diak lo ahi. David le Pathian sathaunu ahi nung in, Pathian in a umpi ding ahi zing lai in le, a châng leh lau ah in a giak ngamlo ah gam ah a khawsak châng tampi um ahi. Korinth thot khatna chu lam chu sim ahile, cross thu chu a mangthaite dingin ngolhuai thu ahi. Eihaw hukdam chate â dingin Pathian thilhitheina hi a ti gual in, cross thu, Pathian thu, Pathian kawm ah um kiti hi a hechian lote, a muchian lote â dingin ngolhuai thu ahi. David le zia bang ah gâl lau um a um lai a, a that thei ding, a man thei dingin a del vel vel lai a, a bitna dingin sepai, a bodyguard ding kisiam hen lang, ahilo vai leh a bit theina dingin leng hat hat haw kiang va bel leh kilawm tak ahi zing lai in, David in a bit theina dingin mihem mit ah a ngolhuai pen pen matchâk nei le hilo Samuel kiang a va zuan ahi. Zia hi David in a hechian a, Lalpa nai hi a pha hi ti hechian ziakin, bitna ding hi hiam leh thal ahi puai, bitna ding hi tha leh zung ahi puai, bitna ding hi sum leh pai ahi puai. Bitna ding hi pilna hetna hi puai, bitna ding hi Lalpa nai a um hi ahi ti a het chiat ziakin, David in Saul a va bêl gual in, David in Lalpa umna mun, Lalpa Thagau Thiang umna mun a va bêl gual in tunin nang leh kei'n le i gam sung bitna dingin, i insung bitna dingin, eima personal i bitna dingin Lalpa kiang bêl hitiu, Lalpa kiang bêl hitiu ti hi tuni hin i va gen nuam ahi. Cross thu chu a mangthaite ding ah ngolhuai thu mawng ahi. Mi mitmu in ngolhuai le le, Lalpa nang leh kei gingtute â ding ah Lalpa thilhitheina hi, Lalpa thilhitheina hung kilâkna dingin, tunin nang cross hi bêl dingin, tuni hin Pathian min in nang leh kei in cross hi bêl dingin i kichial nuam ahi. Tuni hin nang leh kei in cross ka bêl, Pathian umpina ka um lai in, kei le keima personal testimony neucha va gen ing ka tin, haksatna jat chuam chuam ka la tuak a, ka nu leh ka pa'n ei la mual liamsan tâk nung in, ken le haksatna jat chuam chuam tuak in, zia ka haksatna pat a in chen lo chen ka hi bawldawk theina ding ti in, sum leh pai hawl thei theina in hawl in panjan jat chuam chuam in ka la. Himaleh kei â dingin bitna hi pua, kei â dingin ka hinkhua hi phat lam sâng in siat lam ka manaw zaw zel ti ka het phat in, kei â ding ah Lalpa nai um ahi pha hi ti ka het phat in Lalpa nai in ka um a, Pathian jal in tuni hin kei â ding ka bitna chu Lalpa hi. Tunin nang leh kei a i kihumbitna hi Lalpa ahi ti hi tunin i gen lang nuam ahi. Bible ah hin mi tampi Pathian nai ah a la um tate haw'n haksatna a la tuak tâkte haw vak gen leng ka nuam ahi. Pathian tawh kisukhalote haw hi kuama a lunggel bang, a ngaituana bang piting zo kuama cha umlo ahi. Pathian tawh kiton tate haw'n haksatna tuak maleh, Bible in tampi mu ding a um a. Pathian in a thupiakte haw, Noah kiang ah chun, Noah, long tuk in, la insung mite, nang leh la insung mite haw zosia la suakchatna ding un ti in, long tuk ding ah Pathian in thu a piak lai in, Pathian nai a um ahi. Noah hi Pathian thupiak zawm a um ahi. Pathian nai a um a, mite haw mu dingin vang chu aw, zia nipi lai tak ah long tuk ziang, guazu le ahilo zia gual ah long tuk ziang chu mipi â ding ah ngolhuai ahi. Cross thu chu, Pathian thu chu a mangthaite ding ah ngolhuai thu ahi. Himaleh ama ding ah bitna chu Lalpa thu awi ahi. Nipi nuai ah long tuk chu Noah â ding ah bitna ahi. Pilvang tak ah, kipilsak tak ah, nipi nuai ahi ti a tawtnopna mang thei bep haw, Noah taksang lo a, long tu nuam lo haw, Pathian gamlat a umte haw chu a mangthai u, ngolhuai tak ah long tupa a suakcha ahi. Bible ah Daniel leh a lawite haw i mu, Daniel leh a lawite haw le Lalpa a nai u, Lalpa thupiak a zawm ziak un, mite mitmu chun aw, a pauchap ziak un, Jerusalem lam nga thum vei a pauchap zing sek ziak un, amahaw hi tum mei sung ah sêllut ding ahi. Mite a mitmu chun mingol ahiu. Aw, Pathian lim siam masang ah chun, lengpa Nebuchadnezzar Pathian lim siam masang ah chun khatvei to vak bokkhup ziang leu, tum meipi sung ah lut u ngai kei lo ding ahi zing lai in, ngolhuai ma ma ziang mu theilo Pathian vak biak ah, mi umdan lo ah vak um ah, tum mei sung ah vak sêllut ziang ding ahi chu, a kim a kiang a umte haw ding ah chun ngolhuai ma ma ding ahi. A kim a kiang a umte haw chun nuisat untin, musit ma ma ding, ngolhuaisa ma ma ding ahiu. Hi ziak maleh David hin, sorry, Danielte haw hin, kei â dingin Lalpa nai a um a pha hi ti a het ziak un, Lalpa nai in a um u, Lalpa thupiak bang in a zawm u. Ziaziakchun Daniel leh a lawite haw hi meihal khat cha, meihal, mei nam khat cha le mei in le a kâng kha pua a, a chung un mei kâk gim le nam lo in a um ahi. Ngolhuai thil himaleh Lalpa nai hi a pha ahi. Lalpa naite hin haksatna tampi tuak maleu le, Lalpa nai umte chu a mualpho ngailo ahi. Pathian in Mosi kiang ah, a mi Aiguptate puidok ding ah a sawl lai in, i ngaitua ahileh, aw, kum 400 val veng veng vâkdok ding, khualzin ding, Aigupta gam chia, Aigupta gam ah pat Kanaan gam zuan ding ah pui lai in, kum 400 val zen khualzin ding lai pi chu, Nêk ding bangma puak le um lo in a kalsuan mai uh ahi. Pathian thupiak zawm in Pathian tawh naicha in a chia ziak un, kum 400 khualzin leu le a van uh le a se diak pua. Ahiloleh kum 400 khualzin lai un le bu le a tu pua a, ât le a ât diak pua a. Hilele kial thuak in an ngawl in le a thiu ti le um diak lo ahi. Pathian thu a zawm ziak un, Pathian nai a um ziak un mualpho lo in a chiau ahi. Ziaziakin tuni'n nang leh kei mualpho lo ah i chia theina dingin tuni hin Lalpa nai ah um hi a pha ahi, ti hi tuni hin i vak gen kit nuam ahi. Aw, tuni hin nang leh kei â dingin Lalpa kiang lam zot hi a châng châng leh gim nei sek ahi, huphul um sek ahi. Aw, himaleh tuni hin Lalpa nai hi a pha ahi. Lalpa nai hi tuni hin Cross thu chu a mangthaite ding ah ngolhuai thu ahi. Ngolhuai thu hi i vak ngaitua ahileh, Kalvari tâng lam, Kalvari hi i ngaitua ahileh, mite â ding ah chun ngolhuai thu ahi. Ziakchun la phuaktu'n, Aw tânghoi Kalvari, mite'n mu tawm maleh, tâng dang zosia sâng in ken vang ka ngaina pen, a hechian tate haw chun tâng dang zosia sâng a la ngaina pen uh hi. Kalvari tâng hi tâng lak ah chun Jesu Khrista a nai masang in, Jesu Khrista a va nai masang in tâng hin tâng doi um pen, tâng ngaisâng um pen ahi nai sai lo ahi. Migilo thiamlo changte haw zosia zia Kalvari tâng ah hin cross chung ah khetden in a um sek ua. Ziaziak ah chun zia Kalvari tâng hi lugumun le kiti, Kalvari lugumun, zia chu Jesu a pan masang in tâng gim nei ahi, min a lau ahi. Bang ziakin em ti leh, gitlo thina khop bawl tate haw chu zia tâng ah chun a thi ua. Ziaziak ah chun mithi gu tampi lâkthâk lo ah kilik lem lum zia tâng ah chun a um ziakin lugumun ti a min a la phuak uh ahi. Migilote haw thina mun ahi ziakin migilo lâkthâk lo ah a sa ui den, a sa thi den a, a ui den le tampi a um ziak un, zia tâng chu khenkhatte haw'n Kalvari tâng hi tâng namsia, tâng gim nei, tâng namsia hi a tiu ahi. Jesu Khrista um masang in tâng a namsia, mithi gitlo bawl ah thina la tuak tate haw, cross ah kikhen den tate haw, lâkthâk lo a la umte haw chu thi a ui leng lung, namsia leng lung ah umna mun ahi. Zia mithite haw ne thei ding sahângte haw umna mun, gamsa mihing sa ne thei ding haw umna mun ahi. Zia ban in zia tak ah chun lâkthâk ahilo ziakin than leh zang, mihing sa ne thei ding, than leh zang dim, tâng namsia, than leh zang a dim. Zia ban in zia tâng ah chu thisia a mithi kikhet, kikhailupna mun ahi ziakin, thitha le lâng ma ma tâng lau um ahi. Mite haw'n a lau ma ma ziang uh ahi. A suithukte'n a sui dan uh chun, Jerusalem a nunau naupangte haw chu a kâ phat uleh a nute haw'n, La kâ kâ ahile Jerusalem ta, na kâ kâ leh Kalvari tâng ah hung koito ding ka hi, a tiu ahileh Kalvari tâng a lau ziakin naupangte leh a kap lai le hai ziang ahi ti a, mi haw'n kisuklauna mun ah a la nei tâng uh ahi. Tuni hin zia tak mun, zia gual ah gim nei tâng chu himaleh, zia tak ah chun Jesu a hung thi ta, Jesu cross ah hung kithi, hung kikhai phat in, zia tâng chu nang leh kei â ding hukdam i channa tâng a hung hi. Ziaziakchun a phuaktute'n, Aw tânghoi Kalvari, mite'n mu tawm maleh, tâng dang zosia sâng in ken vang ka ngaina pen, a la ti ahi. Jesu Khrista'n a sukkhâk masang in mite â dingin tâng namsia ahi, tâng lau um ahi, tâng kidak um ahi, kuama chan a la nêl lo ahi. Kalvari hi kuama chan a la nêl lo mun ahi. Himaleh Jesu a hung nai phat in, Jesu a va um phat in, zia tâng lau um ma ma tâng chu mite â dingin ngainat um ahi. Kei ziang le ka chia nuam a, ka mu nuam ma ma hi, tunin le mi zosia lungthim um chu Kalvari tâng hi kimu nuam chiat ahi. Kalvari tâng hi bang ziak ah min a mu nuam em ti le, ama hi Lalpa Jesu Khrista kikhetdenna ziak ahi. Tunin le ka gen nuam pen chu, Jesu Khrista umna mun hi mun nuam ahi. Aw, mun haksa pen pen leh lau umna pen pen mun himaleh, zia tak mun chu Jesu Khrista um phat leh mun nuam hung suak sek ahi ziakin, tunin la hinkhua chu, tunin ka hinkhua hin haksatna jat chuam chuam, Kalvari tâng gual a tâng min a huphur, mite â ding ah le tâng namsia, tâng gim nei, Tânglau um hi ziang maleh, tuni hin Lalpa chu nang la ko lût a, Calvary tâng ah Lalpa kiko lût phatin, Calvary tâng ah Lalpa tun phatin, zia tak mun chu mite ngaisan ei gual in tunin, la hinkhua haksatna la tuak a, buaina zat chuam chuam la tuak a, ahiloleh mite hip nei hial khop a haksatna la tuak hi tak chu le chun le, tunin Jesu Khrista la ko lût kit a, Lalpa nei la um kitna kai leh, mi thangsiat pen pen, mi ngainat pen pen leh mi haw awlchâk pen pen hi thei ding la hi, hi thei ding ka hi. Tunin le ei gam sung ah, ei gam sung bep le la khawvel pumpi in a lau ma ma zia, zia COVID-19 hile, tuni hin Lalpa nei a la um ahileh zia hi nang â ding ah a pha hi. Lalpa nei ka um phat leh zia gual lau um ma ma natnate haw hita hen lang, ahiloleh gâl leh tual hita hen lang, ahiloleh vaichâkna hita hen lang, zat chuam chuam mihing in i huphul ma ma ziang, i lau ma ma ziang, ahiloleh i doilo ma ma ziangte haw hi Lalpa hung um phat leh, Lalpa'n ei chênchil phat ahileh, zia haw chu nang leh kei â ding ah pha kipâk um, nang leh kei â ding bep hilo in, a mute haw â ding ah le thangsiat um, doi um, ngai um ahi. Aw tânghoi Calvary, mite'n mu tawm maleh, tâng dang zosia sâng ken vang ka ngaina pen a ti gual in tunin, aw, hausakna zosia sâng ah min a ngainat, aw, nei leh lam zosia sâng ah min a ngainat, aw, sepai zanel za tam tak sâng ah bitna, doctorte haw zosia sâng ah damna chu Lalpa nei a um hi ahi. Ziakin tunin, zia bang i lungzin i khuaisak lai a hin, aw, la bitna dingin, ka bitna dingin tuni hin nang leh kei Lalpa nei a um hitiu ti hi tuni tâk ah Pathian thucha i vak kilawikhawm hen lang, genkhial leh genval um Lalpa'n ei ngaidam in i genkhâk sun uh, i chan chiat ding un Lalpa'n ei maljawl piak ta hen. Ka kipâk hi.